Nguan na aldaw mga ugang Mayo 1, usad na non-working holiday sa enterong nasyon ninhuli sa selebrasyon niya na Labor Day o mas bantugan man bilang araw ng mga manggagawa. Ayan. Ading aldaw na adi pinagisilibrar ninghuli sa achievements niya ng mga trabahadores ipatangran sa banwaan na buhi ag sa enterong nasyon. Sa mga nakaaging taon, ading aldaw na adi narurumruman mga ugang bilang aldaw ning demonstrasyon ag rally niya na sektor ning trabahadores para ipahayag ag ipaabot sa gobyerno ano sa kandang inagrangay para sa maray na pasweldo ag mauyay na kondisyon sa trabaho. Isyong hindi matapos-tapos mga kabuinan niya ding mga labor sector. Bueno, sa Estados Unidos mga ugang, sa Estados Unidos, yan po sa Amerika. Kaso 1884, ading ana Federasyon of Organized Trades and Labor Unions nag-agad ning 8 oras na workday sa gobyerno ning Estados Unidos, efektibo Mayo 1, 1896. Ading nasabi ng pag-agad nagresulta sa maiwasan na strike ag sa usad na riot. Alagad 8 oras na workday inaprobaran man sa dayaday niya na gobyerno. Matapos adi ana Labor Day pinagisilibrar na kada primerong aldaw ning Mayo in komemorasyon niya ding nasabi ng pangyayari. Didi sa aton mga kaugang sa Pilipinas, ana primerong selebrasyon niya na Labor Day ginibo kaso Mayo 1, 1903 sa panahon na ana sa aton na nasyon nasa irarum pa niya na administrasyon niya na Estados Unidos. Sa nasabi ng taon mga ugang, poco mas o menos hanggang 2,000 na trabahadores na inorganisar niya na Union Obrero Demokratika de Filipinas o atong UODF ana nagmarcha papuntang Malacañang kasumayo 1, 1903 ag nagdemanda sira nag-agad sa gobyerno para sa kanang kondisyon sa trabaho. Ninhuli niya di na alarma yo American Colonial Government kaya sinugo yo Philippine Constabulary na komponido ning mga Amerikano ag Filipinong otoridad na leugen ana printing press niya na UODF ag inaristar ana leader niya ag presidente na si Dominador Gomez ninhuli sa illegal na asembleya ag sedisyon. Nguan mga kabuinan makali sa nasampulong taon kaso Mayo 1, 1913, yung Kongreso Obrero de Filipinas nag-organisar sa liderato ni Hermenegildo Cruz nakinsari sa kandaman na ipinaglaban apwera sa 8 oras na working day ana pag-abolisar niya na child labor, patas na labor standard sa mga kababaihan ag ana liabilities niya na mga kapitalista. Punya to ana Labor Day sa Pilipinas hindi sana pikomemorar ning parada ag mga selebrasyon. Kaiba na pirmi ana mga demonstrasyon ag rallies niya na sektores ning trabahadores. Kaya sa enterong trabahadores ipatangran mga kabuinan, nabuhinan. Ana pagpaabot niya na Buhi Magazine, Buhi Forum ning pagsaludo sa inyong sakripisyo ag trabaho para sa nang mamantener ana demokrasya niya na sa atin na nasyong Pilipinas.